Saluton. Tio estas la prelego pri spazteleskopoj de Hubble ĝis James Webb. Prelegas Henri Vandel. Tio estas mi. Se mi devas prezenti la preleganton, do mi faros koncize. Mi estas profesoro pri astrofiziko en la Universitato de Jerusalemo ekde 1990. Doctorigis pri astrofisico en la Universitato de New York in Stony Brook, sono inter 1983 kaj 1990 docentis en Usono en la Universitato de Princeton, Maryland kaj Stanford. Ca esploris en la Weizmann Instituto in Israelo. Esploras pri astrobiologio, nigrei truoi kaj aktivaj galaksioj. Presidanto de la Israela Societo por Astrobiologio kaj membro de la Internacia Astronomia Unio. En Esperantujo mi estas UEA estrarano pri scienza kaj faka agado kaj vicprezidanto de UEA, ankaŭ prezidanto de la Akademio Internacia de la Sciencoj kaj membro de Akademio de Esperanto ekde 1992. Mi estas iama prezidanto de Tejo kai gia onora presidanto, iama presidanto de Esperanto Ligo in Israelo, kai redaktoro de gia bulteno, kai verkinto de la libro Cosmo kai ni, en Esperanto kun kvar eldonoj inter 2001 kai 2022, kai astrofisico kai vivo en la universo en la ebrea 2021. Anca ofta contribuanto alla Internazia Congressa Universitato, gia secretario ec de 2006, kai redaktoro de multai ikulibroj. Tio ci prelego estas registrajo de prelego che okazis en Montrealo, kai en la fino estos exameno, ISO exameno, kion oni povas fari rete. Oni devas sendi la respondoin laula instrukcioj, kio estos en la fino, al mia retadreso che aperos en la prelego, en la fino, e gis la fino della virtuala congresso. Tio estas la 27 de novembro 2022. Kai ciui sendintoi della respondoi ricevos ISO atteston elettronican al sia heima adreso, kion oni indicos en la retmesaggio. Do agrablan auscultadon della prelego. Kai mi laste volas lastan fojon memorigi al vi pri tiu libro, kiel mi jam diris, ĉiuj 10 prelegoj havas interesajn tekstojn en ĝi, nur 21 kanadaj dolaroj en la libroservo, kaj se vi volas, vi povas ankaŭ per eŭroj 10 eŭroj pagi. Tio tamen estas la libro, kiu enhavas ĉiujn kolorajn bildojn de James Webb. Ĉar tiujn kolorajn bildojn ni ne havis, kiam ni produktis tiun libron antaŭ 2 monatoj jam. La koloraj bildoj de James Webb, kiun vi tuj vidos ankaŭ denove ĉi tie, aperas en tiu kvara eldono de mia libro.
che even bedaurinde jam el cerpigis en la libro servo sed vi povas mendi gin por de minun por la sama preso kaj mi sendo sendo costo per poste estas ancora du sid loco tie por tio kiu staras aŭ kvar eble. Bene, se vi interessiges per tio libro, simple venu al mi post la prelego e mi notos vian posta e adreson e vi povos pagi per UEA au contante, che vi volas, ci costas 12 euro au 26 Canada in dollaro. 25, infatti. Bene, io esist la titolo, non fare? Questo è il titolo del mio prelego, che vi chiamo conas. Mi havas du plei mirindai apparatoi. Uno iam estas pliol 30 iar agia, Hubble Spaz Telescopo. Gi donis al ni la plei mirindain bildoin, che ni iam vidis della universo, quelcae ni vidis iam hierau. Cae la alia estas la nova, James Webb. Gi estas tecnica mirindajo. Gi estas cent oble pli potenza ol Hubble, kai nun ni iam comprenis kial ni rapide trairos, char ni ne havas tiom da tempo, ni trairos tra la fotoi, do tio nun estemas pri la dua parto de tio ci prelego, spaz telescopoi por aliai ondolongoi. Kio estas aliai? Ni vidas per ondolongo, kio estas inter la ruggia kai la viola, nomigas videbla lumo. Li longai ondolongoi estas varmo ondoi, estas infrarugio, pli malongai estas ultraviolo, quindi estas pli malongai o la violo, ca estas multae aliae spezoi, ni parolos pri tio, nun rapida airo, e tio niam conas, cial estas malfacile di tra la atmosfero, char la atmosfero tensigas la lumon, ca se ni volas fari foton tre longan de iu galaxio, la punctoi simple migras, ca creas anstatau puncton de stelo, exemple, gi creas circlon. Ca de galaxio, gi cer au de planedo, gi creos iom ne focusita, sed iom forvisita, kiel exemple tiu foto de Marso tra la atmosfero de la cosmo, de la spazio. Same galaxio. Hubble vidas tion, same potenza telescopo sur la Terra vidas nur tion. Cai la spaz erau comencigis facte mese de la dudeca iarcento, sed Hubble iris en la cosmon in 1990, tiel gi aspectas 600 kilometro en super la Terra, cai estas nun rapide trairo la plei belai fotoi de Hubble, esas fotoi en la sun sistemo, esas fotoi de kiel nomas la astronomoi la profunda cosmo, au la pli forai obiectoi, steloi, nebulosoi, galaxioi, jen Marson liam vidis, Jupitero havas tion belegan bildon de Hubble cun la lunoi, cune, esas kvar Galileai lunoi, estas la exigita planedo ne chargi havas ringon e la profunda spazio la plei fama bildo de Hubble verŝajne estas la kolonoj de kreado aŭ la fingroj de Dio estas efektive gaso en kiu kreiĝas novaj steloj kaj ni vidis du aspektojn unu en videbla lumo kaj unu per infraruĝa ondo. Ni vidas multege pli da steloi kio estes ĉi tie kaŝitaj aŭ duon kaŝitaj, ĉar la polvo blokas la videblan lumon, sed ne blokas la infraruĝon. Planedaj nebulozoj estas tiuj restaĵoj de mortantaj steloj, kiu antaŭ la morto elĵetas ŝelojn da gaso, kaj ĉi tie estas la patra stelo, kaj tio estas la ŝelo. Sfera scelo che u circavas in gi aspectas che il ringo c'ha ni rigardas de la blanco alia exemplo de ringo nebulosoi kai tio esas alia spezza nebuloso supernovao nebuloso es stelo i pli granda o la suno che u mortas en cosma i pirotecnicajo e kai creas la plei granda in explodo in kio nikonas
kai bon chance ni asuno ne ni am explodo stia maniera gi esta stro mal granda de tio esta la crabo nebuloso ki u explodis anta o circa u mil jaro in la jaro mil quinde quar la cino i registri stion lumon de la supernova kai odia mil jaro in poste ni vidas la restata Hubble montras gin mirinde belle con mirinde granda detalo e kai tio esas nia proxima galaxio la plei naibara granda galaxio de Andromedo e alia galaxio havas anca o mistera in internoin foie ili havas nigran truon in la meso kai tio esas la plei fama cosmologia foto de Hubble kiu nomigas la profunda campo esas regiono in la cielo kiu oni apenaŭ vidas steloin citie oni vidas stelo, citie esas stelo, sed ciu aliai nebulosai maculoi esas galaxioi, ciu proximae, ciel tiui grandai, au tre mal proximae, ciel tiui, tiui ne esas steloi, tiui esas simple galaxioi, tiu mal proximae, che ili fisice sulla bildo aspectas alni mal grandai. Ili datumas gis antau circau dec tri au dec ducai duono miliardoi da iaroi, antau nia tempo. La universo comencigis ecz pli frue. Tio esas James Webb, la nova apparato, mi planas gin iam dudec iaroin, esas tecnice necredeble complica, cae ancau multe costa. Mi ne diris ciom gi costis en la antaua prelego, ciu io volas diveni ciom gi costis? Du bilionoi? Miliardoi? Prescau, yes. Dec miliardoi da dollaroi. Tio estas la nur la spegulo de gi estas necredebla arta creajo, sed ancao tecnica. Gi estas berilia cadro cae surcovrita per oro, cio estas pli bona ol alia materialo por reflecti la infrarugian ondo longo, tio estas la cefa ondo longo per kiu funkcias James Webb. Tio ĉi estas alia laboratoria aspektos, la spegulo ĉi tie, eĉ ne plena, jam parto de ĝi falditaj flanke por meti ĝin en la raketon. Vidu tio ĉi kiel aranea reto, efektive ĝi estas je grandeco de tenisa korto kaj ĝi estas la varmo defendilo. Ciò io memoras della antaua prelego de cio oni bisonas defendi, cial oni devas defendi la spegulon el varmo, de cio varmo? De la suno, giuste. Ciao la suno emisias ne nur lumon, sed ancau varmon. Io estas la el sendo, antau duon jaro, el Franza Guiano, gi Ariane 5 estis la nomo de la raketo kiu elsendis ĝin en la spacon. Tiel ĝi aspektas, kompreneble estas desegnaĵo. Vi vidas ke la teleskopo ĉe la kapo de la raketo estas tute faldita. Jen estas la teniskorto granda varmo defendilo, ĉi tie estas la spegulo en tri partoj. Kaj nun ĝi estas jam 100 kilometrojn super la tero. Oni ne plu bezonas la aerodinamica in covrilo in della raketo, oni forgetas ilin. Gi iris ne nur 100 kilometro in della tero, sed ancora u miliono cae duono da kilometro in della tero. Tio esas la compara afero pri la grandezo della spegulo, niam diris du cae duono metro in por Hubble, prescau trioble por James Webb, sed tio esas la granda differenzo en la distanzo. 600 kilometro super la tero, Hubble, James Webb estas 1 miliono cae duono da kilometro en for de la tero. Tamen circavas la sunon cun la tero. Cae la comenzo iaro evidente, e ien vi vidas la distanzoi. Se tio estas Hubble, ia altezzo de prescao 600 kilometro, James Webb estas unu kaj duono miliono da kilometro en for, kial tiom for? Unue, ĉar la tero estas terura malhelpo al teleskopoj, ĝi emisias multege da lumo kaj ĝi ĝenas la teleskopon. Hubble ekzemple
duono della tempo vidas nur la teron, gi devas rigardi en la alian directon, cae gi ne povas vidi tion parton della universo, cio ne? James Webb vidas la teron kiel io malgranda obiecto, pli mal pli granda kiel ni vidas la lunon, do gi ne multe malhelpas. Gi trovigas in tio punto, kio nomigas la dua Lagrangia punto, uno el quin punto, e kio estas equilibro, e la obiecto povas resti e stabila compare con tero kai la suno. E tio estas comparo con la speguloi, Hubble havas tion spegulon, iom pli granda ol persono, James Webb, quescau trioble pli granda spegulo, ciu consistas el tiui dec hoc hexagonai partai speguloi, la ondo longo de Hubble estis tio, do estis parte en la videbla lumo, cae parte en la infrarugia. James Webb havas pli grandan regnon. Gi estas plei parte en la infrarugia. Citie estas la infrarugia. Cae ni odiau facte vidos la alia in spezzo in de radiado. Do pli longai o la rugia estas infrarugia cae radio, facte anca estas microondoi citie in la meso. Cae malonge estas la ultraviolo, ex radioi kai gamma radio mi aperas ĉi tie kai io estis la ĉefa steloj de James Webb, unuaj steloj kai galaksioj en la pra universo kai vip signoj en atmosferoj de ekster planedoj, la unuaj spuroj de vivo kiu ni teorie povus malkovri. Tio estas la plej gravaj la plei novae fotoi de James Webb, estis quar e quin fotoi publicigitai antau unu monato. Do effective tiu publicigo ocasis giuste dum la tempo ciam ocasis mia tria prelego in Baltiae Esperanto tagoi de la sama temo, cae la publico postulis quaran prelegon, do mi pretigis tiu in quar bildoi. Do vi povas vidi ilin citie, la unua estas kiel dirita Carina Nebuloso, il nome de nia samideanino Carina, kiu bedaurinde malsanigis je COVID, sekvas nin eble per la Zoom. Tio anca estas la covrilo de mia bild, del mia libro, kaj gi estas vere nekredebla detalo, multaj detaloj. Tio estas la rando de la nebuloso, cae tio estas iam la malantaua spazio. Tio estas steloi, cio povus esti pli proximae au mal proximae. Ne grava, sed vi vidas che estes tioi ses cornoi, char estas hexagonai speguloi. La dua bildo estas de quin galaxioi, estas fama obiecto cio nomigas la Stefana Quinoblo. Esas quin galaxioi cioi havas gravitan interagon inter gi, inter si, cae vi vidas tion jeton de gaso cae steloi cio eliras pro la influo de la aliae galaxioi. Tio estas planeta nebuloso en du aspectoi, unu videbla lumo cae unu infrarugia. Oni povas vidi gi nur de la suda hemisfero, tiel gi nomigas la suda ringa nebuloso, estas anca o ringa nebuloso en la norda hemisfero, alia fama obiecto iom simila. Io ci estas la risulto de analizo de la atmosfero de exter planedo, deco in da lumiaro in for de ni, sed per James Webb ni povas constati che gi havas aquon en la atmosfero, vidas tio estas la ondo longoi che estas plia sorbo de aquo, cae ni clarigis ciel oni faras tion, la planedo transitas, tio estes la faca termino, transitas, givenas de citie, cae circavas, cae postere iras, cae circavas, cae ciam gi staras inter ni cae gia suno, la brilezzo de tiu suno iom falas. Cae se tiu falo ripetigas regule, ni concludas che esas tie planedo, cioè la planedo ni neniel povas vidi per niai oculoi au ecz per telescopoi. Gi estas
la stelo è stro brilla che la planeta tro mal brilla. Ciò case ni vidas kvar viv signoin, uno estas oxigeno, en la tero exemple oxigeno aperis nur antaŭ miliardo da jaroj pro la fotosintezo. Liqua aquo ne estas vivo, sed estas condicio por vivo, almeno tiel kiel ni gin perceptas. Spectra analizo, kiel miam clarigas, ne nur aquon, ne nur oxigenon, ancao aliaen aferoin, kion oni povas associigi cun vivo, kiel exemple metano, oni povas detecti. Kaj tio estas la lasta, eble la plej interesa foto de James Webb. Same kiel Hubble havis profundan campon, ancao James Webb havas la profundan campon, kai gi consistas el necredebla mult granda nombro de galaxioi, ec ni citie ne povas vidi cioin, e vi povas rimarki kio ne estas galaxioi, kai estas cioi obiectoi kio havas tioin quin e ses radioi, kio estas steloi, kiel mi am clarigis antaue, pro la optico de la sistemo. Sed quelcae galaxioi estas smiritae in tiu formo pro la gravita effico de la galaxioi che estas pli proximae cae la ondoi estas lensigitae, tio estas gravita lensado, estas alia temo, mirinda temo, sed ciel ancao Fernando diros tie estas temo por alia icu prelego. Tio est montras cium pli forta estas James Webb por analisi la comenson de la universo. Do, se ni estas ĉi tie nun 13,8 miliardoj da jaroj post la praeksplodo, kio estis en punkto nulo. Giga year estas miliardoj da jaroj. Nia tero kreiĝis kun sunsistemo antaŭ pli malpli 4 miliardoj da jaroj. Se ci tie la universo ne esas lineara scalo, vi vidas esas pli grandigita la comenso, Hubble povas rigardi nur gis tiu punto, kio esas pli mal pli miliardo da jaroi post la praexplodo. Sed la plei interesa estas kio ocasis antaue, kiel creigis la unuae steloi, la unuae galaxioi, kai tio estas la tasco de James Webb. Kiel James Webb povas fari tion, kai Hubble ne? Cia Hubble ne havas suffice longa, capablo da suffice longai ondo longoi. Do infrarugio nur iomete, cae James Webb multe pli longai e infrarugiai ondoi, cia la universo expansias, anca la ondo longo de la lumo expansias, cae la ondo longo de la steloi en tioi unuae galaxioi sciovigis al pli longai ondoi ol Hubble povas vidi. Cae James Webb povas. Do James Webb povas vidi gis la unuae galaxioi cae steloi che aperis en la universo. Cae nuni venas al nia tria parto, al nia dua parto, telescopoi en aliai ondolongoi, miam io mette racontis. Do estas, unua estas anca telescopoi en videbla lumo, sed cio havas specialan taskon cio non ni povas fari nur de la spazio, cae tio estas malcovri exterplanedoi. Kepler, tio telescopo, ion oni elsendis en 2009, sed funcciis cefe inter 2010 cae 2015, malcovris circa 5000 exterplanedoi per tiu metodo de transito. Estus telescopoi cio estis dedicita al nur infrarugia lumo, kiel Spitzer cae Herschel, io con la ec pli granda spegulo ol Hubble. Cai estis telescopoi cio estis dedicita al tiu micro onda echo, ciam la universo explodis, la praexplodo, estis creita amasso da radiado, tre alta temperatura radiado, sed ciam la universo expansis, tiu radiado farigis pli malvarma, cae pli longa ondo longo, cae gi sciovigis gis la microonda regimo, cio esas inter infrarugia cae radio ondoi, cae tioi telescopoi, Planck, WMAP, estas dedicitae por esplori tion microondan echon,
che tio esos la mappa dell'universo che il gi aspectis nur quartcent miliaro in post la pra explodo. Do multe, multe anta o la epoco e cion et James Webb povos esplori, se tio esos in tutte alia ondo longa. Cae esas telescopo pri extra dioi, cion emisias exemple supernovaoi, Chandra estas la plei fama el ili, cae ancora o funccias, ancao nigrai truoi emisias do, ne la nigra truo mem, sed la materio circa o la nigra truo emisias extra dioi. Ciel aspectas Chandra. Yes, do ni vidu iomete pri la spectro, ni curos char ni ne avas tro da tempo. Cio estas facte coloroi cae ondo longo? Cio estas la rilato? Se vi transdonas lumon tra fendo, cae poste venas prismo, la bildo della fendo farigias multae fendoi, cio en alia coloro. La plei longa videbla lumo estas la rugia, la plei malonga estas la viola, cae cioi coloroi inter. Io estas spectro, cae en la spectro aperas diversai, oni nomas cin linioi, spectrae linioi, se gi effective estas la bildo della fendo. Estas same, estas fendo, estas prismo, sed ne estas ciel arco della tuto, sed diversai atomoi cae moleculoi emisias diversain ondo longoi. Do ni povas, ni vine vidas et io esas heliumo, hidrogeno, de nove heliumo, cae tiel plu, cio elemento cae moleculo havas diversain linioin, cae tiel oni povas reconi, exemple, oxigenon en la atmosfero de stelo. E tio esas la tuta escalo della electromagneta spectro, tio esas granda nomo por simple diri estas multae spessoi de radiado, la plei longai, cio povas esti decoi da metroi, ec esas radio ondoi, televidae ondoi, micro ondoi, infrarugiae ondoi, videbla lumo, plima longai estas la ultraviolae ondoi, extradioi, cae gamma radioi, estas la plei fortai, e tiel ni ligigias al nia antaua prelego, qui gamma radioi, cef rolis, cune Fernando. Eta domando, yes. Se la ondo estes pli longai, oni supposas tion pli grandai, sed li nomigas micro. Micro estes, cia estes micro, micro, cia estes, la longo ondo de tio estes micrometro. Ne, micro estes malongigo de micrometro. Micro estas uno milion ono. Donc, uno milion ono de metro estas uno mil ono de millimetro. E micro ondo estas en tiu regiono de micrometro. Cai tiel vi vidas la du fenestroin de nia atmosfero. Gi havas, gi blocas, bon chance, la plei dangerain spezoin de radiado. Do gi tutte blocas la gamma radiado e la ex radiado che povas damaggi nian corpon, la ultraviola nec, che povas damaggi nian hauton, se gine blocas la videblan lumon. Do ti esas unu fenestro, gi parte blocas la infrarugian ondon, dai parte la microondon, de nove estas fenestro en la radio ondoi. Ca dank al tio fenestro ni povas ricevi radio el sendo in de diversai stazioi, ca ec exter la tero, de tio esas radio telescopo, ca gi de nove bon chance blocas, minestias ciu bon chance, la tre tre longai ondo radioi esas de nove blocita. Sed esas du fenestro, radio ca videbla lumo. Memoro tion, esas la mia memoro demando pritio en la examen. Yes, infrarugia, estas famae infrarugiae satellitoi, telescopae satellitoi, IRAS, la malongigon citie en la angla, OCDEC 3, Spitzer en 2007, cae Planck 2009, qui esas aspecto kiel nia galaxio aspectas en la oculo de Spitzer infrarugia telescopo. Poste esas ultraviolai telescopoi. La unua IUE, International Ultraviolet Explorer, 17. Poste GALAX,
2000 en ilia respektiva bildoj kaj extra diaj fotoj de la spaco ĉu Rosat estas malongigo de Röntgen satelit kaj Einstein eĉ pli frue en la okdekaj kaj Chandra kiel dirita la lasta la kiu ankoraŭ funkcias. Tio estas Chandra spacteleskopo de extra dioj kaj jen kelkaj mirindaj bildoj de ĝi. Tio estas la Kraba nebulozo. Vi vidas ke en extra dioj ĝi aspektas alie ol en videbla ondolongo. Mi memoras tiun mirindan foton de Hubble. Se tio estas tute alia aspekto de la sama nebulozo. Yes. Vi diris ke ĝi eksplodis antaŭ mil jarojn, sed la ĉinoj observis ĝin antaŭ mil jarojn, sed ĝi jam observis la lumon dum. Yes, tion tre tre ĝusta rimarko. La ĉinoj aspektis observis ĝin en la jaro 1054. La lumo el tio komencis jam kelkajn centojn da jarojn pli frue. Ĉar la eksplodo ĝi estas kelk centoj da jaroj for de ni, se mi ne eraras, kaj la eksplodo okazis ankoraŭ pli frue. Atingis la teron post tiu distance antaŭ mil jaroj atingis la teron. Kaj vi vidas kelkajn aliajn supernovao nebulozoj, ili ĉiuj estas diferencaj kaj ĉiuj aspektas en extra dioj alie ol ili aspektas en videbla lumo. Jes, do supernovao nebulozo havas pulsaron en la mezo. Kaj tio estas la patra stelo, do kiam stelo pli granda ol la suno, ni diru dekoble pli granda ol la suno je maso, eksplodas kiel supernovao, ĝi lasas en la centro nur tre densan objekton, kiu povas esti neŭtrona stelo. Kaj tiam ĝi emisias pulsojn de radio, ĉar ĝi turniĝas tre rapide, aŭ nigra truo, kaj tiam ĝi emisias preskaŭ nenion. Kaj tio estas la gama radio teleskopo Fermi, kiu ankoraŭ funkcias, kaj estas la bildo de nia galaksio per videbla lumo. Vi povas ankaŭ vidi ĝin per aliaj ondolongoj, kaj ĉi tie vi havas bildojn de la galaksio en radio, infraruĝo, videbla lumo, eksradioj kaj gama radio. Kaj ĉio estas tute alia. Kaj la estonteco. Eble ene de jardeko ni malkovros la unuajn vivsignojn, ĉu ne, de eksterplanedoj foraj en foraj sunsistemoj. Do mi jam klarigis kiel kaj kion oni malkovros, sed la unua aparato kiu povas, kiu havas la povon fari tiun analizon de tiu ege febla lumo estas James Webb. Estas ankaŭ tio estas ĝusta tempe. Eksterterano provas. Yes. Do James Webb estas nur unu de la aparato kiu ĉasos tion. Alia estas TESS, kiu jam flugas tri jarojn en la ĉielo. Se gi malkovros novain exterterain sun sistemoin, do exterplanedoin, kai la alia apparato esas tiu giganta telescopo de Europa Spaz Agenteio in Cilio, kiu havas diametron de la spegulo de 40 metroi. Nur la spegulo havas diametro de 40, kai gi espereble ec funccios en la fino de la dudecai au comence de la tridecai aure. Do, mi dankas vian aŭskulton. Kaj estas tempo por demandoj. Sed ne havas tro da tempo por demandoj, ĉar sekvos la ekzameneto de AISO. Sed intertempe vi povas fari du, tri demandoj. Jes, mi vidis fingron unue tie. Jes. Kion signifas la koloroj en la imagoj faritaj en X-radioj? Jes, tio estas bona demando. Tio estas artefaritaj koloroj, kaj ĝi dependas de la sistemo de analizo.
ili povas signifi la ondolongon en diversaj do radio havas ankaŭ spacon de ondolongoj kaj en videbla lumo foje kion vi vidos per via okulo estas nur blanka makulo sed oni faras sintetajn koloron kiu diras la ondolongon kiu rilatas al diversaj elementoj oksigeno havas unu koloron sulforo havas alian koloron do tio estas artefarita kolorado. Ja, estis via demando kaj poste vi. Ĝis nun laŭ nia scio kiu proporcio de steloj havas almenaŭ unu planedon? Kiu proporcio? 100%. Kiu stelo havas almenaŭ unu planedon? Jes, kaj pluraj planedoj. Jes. Laŭ oni kompreneble ne al ni analizis ĉiujn 200 miliardojn da steloj en nia galaksio, sed el la steloj kiun oni provis oni faris completigan statisticon kaj concludis che average ciu stelo en la galaxio havas almena unu planedon kaj pli ol tio circa duono de la steloj en la galaxio el tiu 200 miliardoj da steloj havas terra similan do planedon similan al la tero kiu povus ekzisti likva akvo duono de do yes do amaso da potencialoj mondoj kun vivo. Kaj lasta demando? Yes. Por sekvi alian demandon, ĉu en la bildoj de Hubble kaj James Webb la koloroj estas naturecaj aŭ homvideblaj aŭ ĉu ili estas artefaritaj? Artefaritaj. No, ĝuste kiel mi klarigis. Estis diversaj metodoj kolori tiun bildon, sed tiuj artefaritaj. Ni venas al nia culmino de la prelego por testi ne kiel bone vi comprenis, sed kiel bone mi clarigis. Kai kiel vi am eble legis, estas dek facilaj demandoj kun mult oblaj respondoj, vi havas nur malmultaj eblecoj, elektu la ĝustan respondon, ekzemple, kion signifas B, tio ne estas evidenta demando en UKO, uno estas bona estonta teo, dua estas baltia esperanto tagoj, la tria estas belarta esperanto turneo. Kion vi pensas? Estas la ĝusta. Do evidente bo estas la ĝusta. Baltiaj, jes. Baltaj, ne gravas. Sed evidente bo la Ai per aro estas la giusta, do vi devas respondi sur tiu pezzo de papero au se vi havas, simple scribi du bo, nur tio. E do en la paperetto mi disdonas al tiu kiu ne havas, kaj mi anco havas scribilon por kiu ne havas, scribu unue via nomon, e poste la dec respondoin, kaj mi collectos gin, kaj poste clarigos la giusta in respondoin, por la retai sequantoi, mi pensas ni havas circa o decvin retai in sequantoi, simple sendu la messagion al mia ret adreso cun la dec respondoi, cae tio respondo rete devas atingi anta ol mi clarigas la giusta in respondoi. Do, ciu kiu ne havas paperon, mi nun au scribilon, mi povas disdoni. Ciu iu besonas? Mi forgesis mensi che ciu kiu respondas sen respecte se vi sukcesas aŭ ne, vi ricevas tiun dokumenton. En la scienza forumo vendrede postagmese mi publike disdonos tion kaj se vi ne estos skribu al mia retposto kaj mi sendos retan ateston kaj la unuaj demandoj tio estas jam la unuaj kvin demandoj la postaj kvin sekvos ni estas ĉi tie ni rajtas retposti al vi ankaŭ jes. Do eble poŝpari supre mi havas amason da papero ne kaj skribilojn ankaŭ. Tio estas
Noto che ti ho i papelli in essa tinta, che è per il vento. Speciale vento papelli. Se vino? Perché è stata a multa, ed è stata stretta di oggi, perché è diventata più misura, quindi anche a farlo rapide e suoi, come dica in affermo, io qui a ritorna. Io è stato vecchio. Vecchi è stato la ilei congresso. Io occasis antau saluco. Se mai non antau loco, casis virtuala verso de ile. Struistri. Mi anche forgesis diri che estas premio. E inter tioi che respondas giuste dec demandoen, mi lotumos mian libron la quara nel donon de la Cosmo Caini. No, ciò ni raitas fluiri, cae poste ni revenos al tio ecrano. Ciò la quin. Quin. La unuae fotoi de James Webb estis publicigitai dum unue ilei congresso o la UCO, zo la Israela congresso. Ah, pardono. Bene, mancas citie. Io? Anstata o vecchi. Scribu bet. Okay. Yes. No, vecchi devo sesti bet, perdono. Yes, è mia eraro. Non significa bet? Valdia esperanto tagoi. Ah. Quanto essas la gomo, ciò ne? Il vecchi anche questo verbo. Che mi diris? Deve essere bet. Anche la tua lettera di ebreo alfabeto. Due lettere di ebreo alfabeto. Ah, yes. Bene, dominun transiras alla venonta quin demandoi che postere iros al tio ecrano por tio chiu repensi. Li ai quin demandoi? Se vi trovas ion che non vi ne comprenas, simple demando min.
Mi povas. Ni post quelca un minuto ni reiro sarà un nuovo ecrano che poste di nove al tiu. Gis ciui esto scontentai questi ai rispondoi. All'adresso mi tui reiros. Mi povas doni al vi paperon. Okay, play gravas ne forgesi scribi via nomon au kai congress numeron. Ali e ministrios al kiu doni la premion kiu gainos. Okay. Se vi finis che ne interessigas pri la giusta rispondo che volas foriri, simple donu vian paperon au sendu ret poston kai yes. Ciu vi volas, ciu io besonas la unuan ekranon. Besonas la ret postadreson. La ret postadreson kai la unua ekrano. Do mi reiros kai poste revenos al tiu ci ekrano. Tio estas la unuaj demandoj, la retpoŝtadreso estas ĉi tie. Kaj ĉu ili bezonas la unuan ekranon de demandoj? Ĉu ĉiuj kopiis, kiu bezonas la retadreson? Do poste ni diru post du minutoj mi kolektos ĉiujn respondojn kaj diros al vi la ĝustajn respondojn. De tiam vi tuj povas kontroli vi gajnis la unuan premion aŭ dua ekrano. Dankon. Dankon. Yes, a dio donas ankaŭ se vi prenis skribilon ankaŭ redonu la skribilon. Post unu minuto mi fermos la tempon por la ekzameno. Thank you.